Nahadi bangmani chini bazarni mwkhwtwng. Iko mokhai ruti, rahe rahe khe rajak, tomato, mokhai alu, obo ang khengliya, mokhai khira, gajor, mokhai milok bosok, mokhai jirabi, komola, dhoniya bakhor, apple boroi, phulkopi, bandakopi, mulai, thalik, obo khe nwngmani Sprite, mokhe gunatar, mokhe thok. Omorok khe school o rijago. Nogo khe chwng tengcha o, school o khe mono rio ta. Mel ni thok. Nahadi or se prai 600-700 teka ni hati. Bag thainwi chakliya waisa bano. Bag thainwi kek kek wngwi se. Tei yani o bag khai kwlaijaknai rok se baksa dai ma thuk se o. Nai paikhe hwnkhe chwng waisa bano ajer, ya khe sersa abo hai rok. Dam kom khe mano, sersa rok ajer rok paikhai 100-200 gram paikha khe dam ma rio. Aboni bagwi tumi bo naikhe rignai sutwi hima hai khe ko ekamui dui kam. Nahadi. Chwng bui hai chama rok khe phunukya, manwi rok simi se phunugo do. Nahadi thas wngwi tongbaikha. Ruti rok chana nango, joto manwi pirwi chana nango, mo joto vitamin gwnang. Nahadi aro telemoro bwswk kwlai kwlai, aro se chini yang rogo paikari tubui phalo hwnkhe ba damo ma risinai ble na. O mayui wana no jon wngkha na. Bo khe nukhe wanajakno mayui mo tamo wngkha hwnwi bazar dogan ni mase baksa baksa buini dogan rinai rok se swng manwi kwrwi. Porni portham rok khe haya da. Alu kisa, risum piyaj kisa aswk rok khe phalo. Haise oro khe pot bangma se prai 18-19 taka o. Oro lekha naimani ang. Nahadi thas wngkha, narwk sini aswk nang siteng hambai. Joto manwi pirwi chana nango vitamin manani bagwi. Eko thas wngwi tongkha, omorok bwswk se thok. Narwk kha hambai, narwk kha nai tongdi hambai, ang nono teibo phunuknai.